Ukanti njengokuba uninzi lwabafundi lunochulumanco lokuvulwa kwezikolo ngomso, kodwa akukho ivuyisayo kwisikolo samabanga aphantsi kuTsolo kwiphondo laseMpuma Koloni. Esisikolo sase-Mcheni abafundi basafundela kwizindlu zodaka. Usizi lwesikolo samabanga aphantsi sase-Mcheni nesichazwa ngabazali njengamabhodlo anobangela ubhubhane. Ezi zakhiwo zodaka zokhiwa ngabazali kumnyaka ka-1994. Lo gama izakhiwo zamacanci zashiywa yinkampani yokwakha. Izifundo zathi zaphazamiseka emva kokuba izitshingitshane zemimoya zasiphula uphahla kwezi zakhiwo zamacanci kwinyanga ka-August kunyaka ophilileyo, zashiya kuthe genge. Isiphatha kakubi gqithi into abantwana bethu bathi bebancinci bafundele esikolweni esibi esingabalungelanga. Kubonakala ngathi kukho ithemba ngezakhiwo zethutyana ezimiselweyo, noxa kunjalo abazali bathi azizokwanela. Eza temporary structures zispecial ayisoso ESABC besisifuna, ngoba umthetho wethu sifuna isikolo esizoba original. Isebe lezemfundo lachitha izigidi ezili-17 17 million kwisakhiwo esitsha, kodwa sashiywa simenxi yinkampani yokwakha. Isebe lezemfundo lithi lifake izimangalo ngakwinkampani le ebandakanyekayo. In the meantime ke sizabe siqhuba ke no-pursue elatyala le-contract engaphambili eyayithe yenza isakhiwo esigwenxa, ukwenzela into yoba xa sigqibela tyala sizophinda sibuyele ngokuba sigqibezele siqiniseke ukuba kuyakhiwa isakhiwo esisiso esiliqobo. Abafundi kwesi sikolo bawuhlala ethembeni lokuba le ntsindabadala iyawuthi isonjululwe khona ukuze bafunde phantsi kweemeko ezingcono. Athule Joka, kwiindaba ze-SABC, kuTsolo, eMpuma Koloni.